Ih hnoi duqv maaih ziangh hoc longx zorqv yieqv tongx nimc taux mbuo yietc zuangx Iu-Mienh muoz-doic fai Baauv Lienh muoz-doic fai yietc kaaix Iu-Mienh muoz-doic. Oc, tov mbuo yietc zungv guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv ziangh hoc daaih caux yie mangc dangh naaiv oc. Yie gorngv taux mbuo Iu-Mienh, weic haaix diuc maaih deix gorngv Iu-Mienh, maaih deix gorngv Yauv, maaih deix gorngv Nzaau, naaiv naaiv maaih deix gorngv heuc Nzaau, naaiv naaiv yie gorngv cing gorngv mengh norm dorngx mbuo Iu-Mienh mangc gaax. Naaiv hnangv haaix nor oc. Yiem naaiv mingh mbuo gan jienv yie mingh aqv, mbuo mangc gaax naaiv oc. Loz-hnoi mbuo Iu-Mienh yiem Zong-Guoqv nyei ziangh hoc, mbuo heuc naaiv Iu-Mienh nor, dongh norm mbuox naaiv Iu-Mienh nor. Mbuo yiem naaic Zong-Guoqv nyei ziangh hoc mbuo heuc hnangv nor. Yiem gau nqa'haav Janx-Kaeqv nzaeng deic-bung faanv gongx zunc mbuo Iu-Mienh biaux, daix mbuo nyei hungh, daix mbuo Iu-Mienh nyei Bienh Hungh liuz aqv, nor zunc mbuo biaux cuotv Janx-Kaeqv deic-bung nyei ziangh hoc liuz aqv, ninh mbuo heuc norm mbuox bun mbuo, heuc naaiv Njaaux Zu naaiv, Njaaux Zu fai Njaaux Zuqc naaiv, heuc norm mbuox bun mbuo naaic. Mbuo dongh norm ziangh hoc naaic mbuo biaux cuotv Janx-Kaeqv deic-bung liuz, mbuo mienh naaic yiem mv duqv mungv nyei zaangc aqv, biaux faaux mbong, haaix norm jaax-zorng hlang, haaix norm mbong hlang jiex, mbuo Iu-Mienh naaiv oix zuqc mingh yiem wuov. Mv yiem wuov nor mbuo mv haih biaux mv cuotv mbuo maengc aqv, mbuo zuqc mingh yiem wuov. Naaiv ninh heuc norm mbuox bun mbuo, Njaaux Zuqc naaiv heuc norm mbuox bun mbuo. Liuz mbuo Iu-Mienh duqv norm mbuox daaih liuz, yiem gau mbuo biaux jienv deic-bung mingh, deic-bung faanv lunc, mbuo biaux jienv mingh gau, mbuo biaux taux Janx-Taiv deic-bung. Liuz Janx-Taiv heuc mbuo naaiv Yauv naaiv, dongh norm mbuox naaiv. Janx-Laauv Janx-Taiv heuc mbuo zoux naaiv Yauv naaiv, dongh ninh zanc norm mbuox. Liuz dongh wuov yiem Jaav-Zei wuov bung nor, biaux baetv cuotv Jaav-Zei Guoqv wuov bung nyei mienh muoz, mbuo Iu-Mienh biaux cuotv Jaav-Zei Guoqv wuov bung nor heuc naaiv Nzaau naaiv naaiv. Heuc naaiv naaiv, mv deix mbuox naaiv daaih fih hnangv nyei. Yauv caux Yauv caux Nzaau naaiv daaih dongh wuov yietc norm mbuox hnangv oc. Naaiv yietc norm mbuox mv baac mbuo mingh yiem yietc norm deic-bung nor ninh mbuo heuc peux deix dien, liemh mv nangc doix qiex mv doix hnangv. Naaiv daaih dongh wuov joux waac. Naaiv Yauv caux Yauv caux naaiv Nzaau naaiv dongh joux waac. Naaiv nor Janx-Kaeqv heuc doqc mbuo, heuc cunv mbuo. Ninh mbuo mv oix mbuo Iu-Mienh caux Janx-Baeqc-Miuh yiem jiex Zong-Guoqv ziangh hoc nor zunc mbuo mienh caux Janx-Baeqc-Miuh biaux cuotv naaiv, Baeqc-Miuh nor heuc mv norm. Baeqc-Miuh nor heuc Miaux, Miaux Zuqc naaiv Baeqc-Miuh. Yiem jiex Zong-Guoqv Baeqc-Miuh aqv, heuc mv norm mbuox. Liuz nor biaux jienv daaih mbuo mienh caux Baeqc-Miuh biaux daaih taux Janx-Taiv Janx-Laauv naaiv ninh mbuo heuc naaiv Mauv naaiv, norm mbuox naaiv Mauv. Baeqc-Miuh heuc Mauv, mbuo mienh naaiv heuc naaiv Yauv fai naaiv Nzaau naaiv. Naaic wuov mv zeiz mbuo nyei waac, naaic Janx-Kaeqv nyei waac naaiv. Naaiv Janx heuc mbuo daaih nor mbuo cingx daaih duqv norm mbuox, zien mbuo nyei mbuox naaic naaiv heuc naaiv Iu-Mienh. Zoux gau deic-bung faanv lunc ziex hnyangx nyei naaiv daaih, mbuo daaih heuc norm mbuox, heuc gau nor liuz ndau mbuo biaux jienv daaih gau liuz taux Janx-Taiv deic-bung daaih liuz, mbuo daaih duqv jienv norm mbuox liuz zoux gau liuz, mv duqv taaih-baengh, Janx nyei leiz gunv jienv mbuo. Janx nyei leiz wuov ninh heuc communist leiz wuov gunv jienv mbuo, hatc jienv mbuo, mv bun mbuo Iu-Mienh duqv bungx nqoi. Yiem gau daaih taux naaiv norm hnyangx naaiv, 1982 hnyangx naaiv mbuo Iu-Mienh jiez gorn duqv bungx nqoi daaih, mv zuqc Janx nyei leiz hoic mbuo, mv zuqc communist leiz hoic mbuo, mbuo duqv bungx nqoi daaih liuz, daaih taux ih zanc naaiv 2019 hnyangx naaiv, taux naaiv naaiv mbuo Iu-Mienh naaiv, naaiv mbuo longc norm mbuox. Yiem naaiv 1982 hnyangx naaiv mbuo goiv daaih liuz mbuo longc norm mbuox Iu-Mienh aqv. Taux ih zanc aqv, taux ih zanc mbuo longc naaiv Iu-Mienh. Yiem mbuo Iu-Mienh longc norm mbuox naaiv funx daaih horpc haic, heuc Iu-Mienh naaiv. Ih zanc mangc gaax mbuo nzuonx nqaang nyei sic, nzuonx nqaang nyei jauv, dongh ninh naaiv 1982 hnyangx nzuonx nqaang mbuo Iu-Mienh naaiv gengh kouv haic. Janx heuc jienv mbuo naaiv Yauv fai Nzaau naaiv. Mbuo Iu-Mienh naaiv yiem haaix yaac mv duqv yiem sung, yiem haaix yaac kungx yiem deix nie-mbung hnangv, mv duqv yiem sung yietc deix. Liuz yiem mbuo taux norm hnyangx daaih mv douc naaiv mbuo cingx daaih duqv bungx nqoi duqv njien-youh daaih naaiv. Mangc gaax mbuo Iu-Mienh ih zanc nzuonx nqaang nyei sic caux ih zanc naaic peux go dingc aqv. Ih zanc mangc gaax mbuo Iu-Mienh heuc norm mbuox, mangc gaax mbuo Iu-Mienh ih zanc naaiv butv zoih butv zieqv, hoqc duqv guai, gengh funx daaih gengh butv zoih haic. Ih zanc mbuo Iu-Mienh funx daaih naaiv mouz norm deic-bung yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv ih zanc mangc gaax, oix niouv haaix nyungc cie, oix nongc haaix nyungc yaac maaih aqv. Loz-hnoi naaic dongh norm hnyangx-daauh 1982 hnyangx nzuonx nqaang nyei ziangh hoc naaic, mbuo Iu-Mienh naaic mv kuaaiv gorngv haih mbeix duqv buatc gorngv mbuo haih duqv niouv jiex cie naaic, mbuo daaih mv haih duqv aqv. Nzuonx nqaang douc naaic hnangv nor, liuz se daaih gorngv mbuox mienh muoz-doic duqv hiuv. Liuz Janx-Baeqc-Miuh yiem Zong-Guoqv ziangh hoc caux mbuo mienh yietc jauv biaux jienv cuotv naaic, ninh mbuo heuc naaiv Miaux naaiv, Miaux Zun naaiv. Naaiv ninh mbuo mv oix Janx-Baeqc-Miuh, yaac mv oix mbuo mienh. Mbuo i fingx naaiv ninh mbuo mv oix mbuo, ninh mbuo zunc mbuo biaux cuotv heuc Janx-Baeqc-Miuh naaiv. Naaiv zoux lomh miu. heuc mbuo mienh zoux miaux naaiv, la'miu, heuc mienh zoux yaux naaiv, yaux zuqc naaiv juv naaic, dongh dangh naaic, naaic nor heuc mbuo naaic nor se meiv jienv gorngv oc. Nor meiv jienv gorngv, hnangv mbuo baaux nzung mienh gorngv doqc mbuo naaic, mbuo meiv jienv gorngv, gorngv wuov nor mienh mv hiuv laaix duqv naaic waac-meiv naaic longx, longx haic nor hnangv nor nyei. Naaiv zanc nor heuc mbuo zoux yaux naaiv, ih zanc naaiv mbuo mv longc aqv. Dongh naaiv yaux naaiv, yauv fai nzaau naaiv, dongh mv norm hnyangx nzuonx nqaang wuov douc wuov, mbuo longc hnangv. Yiem naaiv 1982 hnyangx daaih taux 2019 hnyangx naaiv mbuo goiv nzuonx daaih, mbuo goiv daaih longc naaiv Iu-Mienh hnangv oc. Deix mbuo mienh muoz-doic haaix dauh nqaapv duqv maaih fangx, ziux duqv maaih fangx nzueic hietv njiec YouTube fai Facebook nor, mbuo mv dungx hietv naaiv norm mbuox. Nzaau naaiv mv dungx hietv, hietv naaiv Iu-Mienh hnangv oc. Mbuox mbuo duqv hiuv, mbuox mbuo mienh muoz-doic yiem njiec Jauv-Zei Guoqv. Ih zanc buatc maaih camv aqv, yiem Jauv-Zei Guoqv naaic mbuo hietv jienv naaiv gorngv Iu-Mienh naaiv horpc jiex gengh yaauc dingc aqv naaiv. Mbuo hietv norm mbuox naaiv gengh horpc haic, zoux duqv longx haic aqv, yaauc aqv. Aengx maaih yietc gouv oc, buo gouv, maaih i gouv hnangv naaiv hietv mi'aqv. Iu-Mienh naaiv zuqc aqv, mbuo hietv hnangv naaiv horpc aqv. Aengx maaih deix ninh mbuo yiem duqv dorngx ndo mv bei, haaix norm mv bei buatc ninh mbuo hietv jienv naaiv gorngv naaiv nzaau naaiv, tov mbuox mbuo mienh muoz-doic yiem Jauv-Zei Guoqv naaic mv dungx hietv mv norm mbuox oc. Norm mbuox naaiv loz-hnoi naaiv daaih mbuo yiem Janx-Kaeqv deic-bung Janx zeix naanc hoic mbuo, heuc mbuo mienh zoux juv, heuc Janx-Baeqc Miuh zoux Lomc-Miu. Ninh mbuo zunc mbuo biaux cuotv weic zuqc mbuo mv maaih deic-bung, mbuo nyei hungh aqv, daic mi'aqv, mv maaih deic-bung daaih nor, mbuo, ninh mbuo zunc mbuo biaux cuotv, mbuo mienh lorz zungv duqv dorngx bingx, haaix norm jauv-zorng hlang, haaix norm mbong hlang, haaix dauh maaih gemh maeng ndiev hoz, mbuo biaux mingh wuov bingx, mingh wuov yiem, mingh wuov doh hnangv orqc. Kouv haic naaiv ih zanc naaiv mbuo duqv bungx nqoi daaih. Yiem naaiv 1982 hnyangx naaiv mbuo Iu-Mienh duqv bungx nqoi njien-youh baengh orn naaiv, mv zuqc Janx nyei leiz hoic mbuo, mv zuqc naaic nor communist leiz daaih hoic mbuo, hatc mbuo nor, mbuo duqv bungx nqoi njien-youh daaih heuc norm mbuox Iu-Mienh. Ih zanc naaiv mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung fingx mbuo Iu-Mienh naaiv, yie mbuo daaih longc naaiv oc. Yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo longc naaiv Iu-Mienh. Dongh naaiv yauv, naaiv daaih yauv nzauh mv deix naaiv yie mbuo guangc mi'aqv, mv longc aqv. Dongh mv norm hnyangx naaiv, 1982 hnyangx nzuonx nqaang naaiv yie mbuo guangc mi'aqv, mv longc aqv. Liuz daaih mv douc naaiv, naaiv mangc gaax ndau wuov mbuo Iu-Mienh heuc norm mbuox naaiv, yiem Taiv-Guoqv yaac mv longc aqv. Mv deix naaiv guangc mi'aqv. Naaiv yauv caux nzauh naaiv mv longc aqv, guangc mi'aqv. Ih zanc yiem njiec Laauh Guoqv liuz maaih mbuo mienh dongh zoux dengv bieiv wuov deix, ninh mbuo mingh dorh norm mbuox mingh bun naaiv Iu-Mienh naaiv mingh bun ndiev zoux hlo zoux jien Janx ndau jien-fouv, ninh mbuo oix longc norm mbuox bun yie mbuo mv fingx mienh wuov heuc Iu-Mienh nor, mbuox jien-fouv. Ih zanc ninh mbuo zorqv mbuo Iu-Mienh norm mbuox naaiv hietv jienv ninh mbuo sou-gorn wuov, ninh hiuv duqv mbuo mv fingx mienh heuc Iu-Mienh nor, ninh mbuo bun mbuo daaih, mbuo duqv norm mbuox yiem jienv hungh jaa wuov, jien-fouv wuov, mbuo mv fingx mienh heuc Iu-Mienh nor, yiem wuov Janx-Laauv deic-bung duqv daaih. Ih zanc yiem naaic Janx-Laauv deic-bung hlo hlo faix-faix, Janx fai mienh haaix dauh yaac daaih hiuv duqv mbuo mv fingx naaiv Iu-Mienh. Dongh mv deix naaiv mbuo guangc mi'aqv, ninh mbuo yaac mv heuc mbuo aqv. Liuz mbuo yaac mv haih mingh nzauz naaic daaih longc aqv. Yaac tov mbuox mbuo yietc zungv yiem njiec Jauv-Zei Guoqv mbuo mienh muoz-doic deix mbuo gorngv haaix dauh nqaapv duqv fangx, maaih fangx nzueic ni, hietv njiec Facebook ni, fai YouTube norm mbuo an aqv, an naaiv Iu-Mienh norm oc. Dongh norm naaiv nzauh naaiv mv dungx longc aqv, guangc aqv. Ih zanc mbuo goiv daaih mbuo longc norm, norm hnangv tong naaiv lungh ndiev. Fanh mbuo Iu-Mienh yiem nyei dorngx aqv, mbuo an duqv gaengh hnangv nor aqv, mbuo lorz doic, lorz haaix jiu tong doic yiem Facebook, YouTube haaix nyungc yaac hec duqv. Maaih deix nor ninh mbuo mv hietv naaiv Iu-Mienh, maaih deix ninh hietv norm naaiv. Mv norm naaiv mbuo Jauv-Zei Guoqv mienh muoz-doic, mbuo hietv norm nor yie mbuo maiv haih doqc. Yie mbuo yiem Taiv-Guoqv, Laauh Guoqv, Meiv Guoqv mienh naaic, norm nzaangc naaiv yie mbuo mv haih doqc, doqc mv cuotv. Nor gorngv mbuo hietv nor, hietv hnangv nor oc. Hietv njiec wuov Facebook, YouTube nor mbuo hietv naaiv Iu-Mienh naaiv hnangv nor. Hnangv nor nor yie mbuo haih doqc aqv, mbuo hiuv aqv. Liuz se gorngv mv norm naaiv maaih deix naaic ninh mbuo hietv mv norm mbuox naaiv Iu-Mienh, Iu-Mienh naaiv, naaiv hietv daaih mbuo mangc duqv hiuv nyei, mangc duqv hiuv nyei nor, mv baac naaiv mv zeiz mbuo mienh naaiv, ninh gorngv mienh hnangv nyei oc ni. Mbuo doqc mangc waac naaiv Iu-Mienh hnangv naaiv, mbuo gorngv mienh hnangv, mv zeiz mienh. Nor mienh naaic dongh norm Iu-Mienh norm naaiv gauh jauh gauh junh. Mbuo hietv norm, mbuo hietv jienv norm naaiv Janx yaac haih doqc nyei. Mbuo hietv norm mbuox naaiv Janx yaac haih, Janx yie buatc Janx yaac haih doqc fih hnangv nyei. Naaiv hietv norm oc, deix mbuo hietv njiec ndau wuov, ndau YouTube nor fai ndau mienh zoux cing-jaa nqaapv duqv fangx, ziux duqv maaih fangx, aamx duqv maaih fangx nzueic, hietv njiec nor mbuo hietv norm mbuox. Tov mbuo hietv norm mbuox Iu-Mienh hnangv naaiv. Norm naaiv mv dungx hietv aqv. Naaiv gorngv Iu-Mienh nor, naaiv mienh hnangv, mv zeiz mienh, naaiv mienh. Naaiv norm naaiv hietv daaih yie mbuo yaac, mbuo Jauv-Zei Guoqv mienh haaix dauh yaac hiuv nyei, mv baac yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv, Taiv-Guoqv, Laauh Guoqv nyei mienh naaiv nor, Mv norm mbuox ninh mbuo doqc mv cuotv, yie mbuo mv hiuv. Gorngv mbuo hietv hietv hnangv naaiv oc, tov mbuo hietv hnangv nor, liuz bun mbuo Iu-Mienh hec duqv lorz doic, hec duqv jiu tong doic nor mbuo haih hiuv. Ih da'faanh yietv buatc mv norm mbuo daaih hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh nzengc. Janx yaac haih doqc hnangv nor hietv jienv aqv. Liuz aengx jiex daaih gorngv taux buoz-miuh wuov, buoz-miuh naaic ninh mbuo loz-hnoi ninh mbuo daaih longc naaiv miauz zu naaiv, njiec taux Janx-Taiv deic-bung, biaux taux Janx-Taiv deic-bung ninh heuc maev naaiv, ninh mbuo mv oix, ninh mbuo ziouc tiuv naaiv. 1980 hnyangx naaiv ninh mbuo tiuv mi'aqv, tiuv daaih heuc naaiv hmongv. Ninh mbuo heuc hmongv aqv, mv heuc naaiv miauz aqv, mv heuc naaiv maev naaiv, ninh mv heuc aqv, heuc wuov hmongv naaiv. Yiem mv norm hnyangx naaiv tiuv daaih taux ih zanc aqv. Ninh mbuo naaic dongh hnyouv nyei oc. Ninh mbuo naaic yie gorngv tiuv nor ziouc daaih yietc zungv tiuv nzengc mi'aqv. Tiuv daaih heuc naaiv hmongv naaiv daaih tong naaiv buoz-miuh yiem nyei dorngx, naaiv norm deic-bung, naaiv norm guoqv naaic daaih heuc hmongv. Hnangv ih zanc Việt Jaa-Zei guoqv yaac daaih heuc hmongv. Wuov jiex Janx-Kaeqv deic-bung, Kaeqv Ziuh Zong guoqv yaac daaih heuc hmongv. Laauh guoqv heuc hmongv. Meiv guoqv yaac daaih heuc hmongv. Ninh tiuv nyei, ninh dongh hnyouv nyei, yie gorngv ninh tiuv nyei. Mbuo mienh mv baac oix zuqc hnangv naaic, mbuo zuqc tiuv daaih longc mv norm, mbuo zuqc goiv daaih longc ih zanc mv norm Iu-Mienh mv norm naaiv horpc aqv. Liuz se daaih hnangv gorngv deix naaiv bun mbuo mienh muoz-doic yietc zungv duqv hiuv deix. Liuz nziex yie gorngv daaih haaix norm dorngx gorngv daaih mv horpc fai ni, gorngv daaih mv zuqc nor, tov zuiz oc, tov mienh muoz-doic guangc zuiz bun yie. Yaac ndau wuov, yie gorngv daaih yaac maaih camv nyei, yaac laengz zingh mbuo mienh muoz-doic duqv bieqc daaih caux yie mangc aqv. Laengz zingh camv oc. Mbuo dongh caux yie mangc mv deix buang ginv mbuo, bun mbuo duqv dauh dauh baengh orn haengh wangc, zoux saeng-eix diuh diuc haengh wangc, bun mbuo zornc jiem zornc nyaanh duqv, bun mbuo hmuangv doic dauh dauh baengh orn haengh wangc oc. Laengz zingh oc. Yie naaiv mingh aqv, se daaih gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Dieh hnoi mbuo maaih ziangh hoc mbuo daaih aengx buangh jiex, maanc gorngv jiex oc. Laengz zingh camv oc. Mbuo duqv bieqc caux yie mangc.